Nomber ta Rebecca Jansen, mi ta un triatleta di Aruba. Bon, mi a bai Bogota pa un trainingscamp pa train den haltura. E e di dos dia, di tres dia mi a dobla mi enkel, esei esei tabata algo ku no tabata hopi leuk pa mi. El a hincha, el a bira blauw, pero ya, mi a sigui train i mi a sigui train den haltura, mi a siña hopi di e coach di Colombia, Ivan. I e ta un hopi bon experience. Siman pasa mi bira malo, mi a cuminsa haya verkoude pero mi a sigui train. Mi a yega akinan Santa Marta djabièrnè pa mi aclimatisa akinan na Santa Marta pasobra ta hopi mas calor cu Bogota. I e careda mes no a bay hopi bon, nada bon. Mi a landra, mi ta hopi nervioso i mi ta kere ora mi ta nervioso m'a daña mi swimming technique y e gewoon no a bay bon. Y ora m'a sali basta patras den landra, m'a haci dos rondje den bais y despues mi a haya un flat patras. Dus asina mi careda a end na Santa Marta. Awo mi ta bayendo Hulanda pa studia sportkunde, dus mi ta keda den sport. Mi ta planea pa bay Arnhem Papendal den un topsportklas pa mi sigui den sport y mi sa hopi atleta ta stop ora nan bay Hulanda pero ami sa mi ta bay sigui pasobra mi no ke stop y 12 di augustus mi ta bay mi mi otro competencia, un World Triathlon Europe Cup na Latvia, Riga. Mi ta aprecia hopi cu Koe ta sinta ta ondersteun mi hopi, ta apoya mi pa mi sigui cu mi deporte y ya mi ta gradici nan hopi. Bo tin hende extra pa gradisí? Mi ta gradisí e coach di Colombia, mi mayornan i coach Nico. Mi nomber ta Christian Jansen i mi ta den e deporte triatlon. Mi a bai un trainingscamp na Bogota pa 18 dia pa e altura pa haya mas oxygen den e mi sistema i despues bin bek na altura abou pa competi mas dia. El bai bon, mi landra, mi sali 40 seconde di e primer lugar y pero mi no por a yega e pack, dus mi mester traha cu otro hendenan y nos a keda meun speed y den coremento nan a laga mi tiki, pero ta hopi cayente awe. Significa pa mi train mas y pa esaki ta conta pa bon experiencia y por ta pa punta nan pa World Triathlon. Awo mi ta bai Hulanda pa un careda Europe Cup. Danki na mi mama y na mi coach Nicolas. Claro, Coa y Aruba.